Sakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, pagroso ka mga deboto kalamang hinulid pinaghahanda na kan lokal na gobyerno kang Calabanga, Camarines Sur. Mga pasaherong halik sa National Capital Region, luway-luway nang nag-aarabutan ngunya na Semana Santa. Lolo na nagbibisikleta sa siyudad kang Naga nahagop ning truck gadan. 29 anyos na lalaking taga-Tinambak na lamos sa Sarong Resort sa Pasakaw, Camarines Sur. Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza, ang sa indong tagapaghatod Bareta. Luway-luway nang nag-aarabutan ang mga pasahero hali sa National Capital Region. May perang aldaw bago ang bakasyon, ngunya na Semana Santa. Ang manamiento kang Bicol Central Station ang nagkukondusir na nin pagmonitor sa bilang kan bus asin pasaherong nag-aabot sa syudad ng Naga. Aramon taman ang kompletong detalles kayan sa report ni Melvin Machado. Basado sa monitoring kang Bicol Central Station na pinamamayuhan ni Terminal Manager Noni Reforzado, nagpuon ang pag-arabutan ka mga pasahero na hali sa Metro Manila na maobserbar kang Semana Santa di sa Bicol. Basado sa record kang Abril 1, igwaning 216 na bus ang nag-abot sa Bicol Central Station. Luned kini ang sobra sa 8,000 na pasahero. 190 na bus kang Abril 2 na may pasaherong 7,500 asin 153 na bus kang Lunes na may 6,000 na pasahero. Sa agang Miyerkules, inaasahan na madakul pa ang maarabutan para ngunya na Semana Santa. Kasudma, April 4, April 3, kasudma po, April 3, 153 buses. Ano po. So, si average estimate na kayan, ka mga pasahero is more than 6,000. So, sa aga po, hilingun ta pa, pero nahiling mi po, may posibilidad na ining Miyerkules, baka mag more than 200 ulit yan. Iyan po ang inihiling ming kumaga peak kang arabutan kan mga pasahero and baka maglampas pa abot Huwebes. Sa pagbaralikan ka mga nagpuruli ngunya na Semana Santa, naglalaom si Mr. Reforzado na makakadispatch ang Bicol Central Station nin 150 buses sa aldaw na Domingo asin aldaw na Lunes. In terms of target, base sa mga figure na nakukuata, ang target po ang terminal at least or dapat makapahali kita makadispatch kita ni mga buses going to Metro Manila at least 150 sa Domingo. And by Monday, daw 150 buses din mai-dispatch ta. Kung pwede magsobra pa. Mientras tanto kasubagong aga, nagkaigwaman in pag-inspeksyon ang mga taga-LTFRB, LTO asin HPG sa mga buses na mabiyahing ngunyan na Semana Santa. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, full force man subuot ngunyan ang deployment kang Naga City Police Office urog na sa mga pinaglatag na Police Assistance Desk. Susog ki Police Senior Master Sergeant Toby Bonggon, tagapagtaram kang Naga City Police Office, ang mga mall asin terminal ang higot subuot nindang babantayan. Opo, full force ang satuyang kapulisan, digdi sa Naga. Gabos na areas of concerns, places of convergence, may mga nakalatag kitang mga tao. Sa malls, sa terminals, may mga pinag-put up kitang mga police assistance o motorist assistance hubs sa mga strategic places to ensure the safety and security of the motorists and other people coming from different places. Padagos pa sa mga bareta, lokal na gobyerno kan Calabanga, Camarines Sur, andam na sa liwat na pag-arabutan kan mga deboto ni amang hinulid sa Barangay Santa Salud kan nasabing banwaan. Aramon taman ang detalles kayan sa report ni Melvin Machado. Kada minaabot ang Semana Santa, sibot ang lokal na gobyerno kang Calabanga, Camarines Sur sa pagtaon ng seguridad sa mga nagraralakaw asin nagbibisita na deboto kan amang hinulid. Pun ka nakalisnal daw pinag-aktibar na kang lokal na gobyerno kang Calabanga, Camarines Sur sa pamamayo ni Mayor Eugene Norman Severo ang Incident Management Team para iyo magtaon ng seguridad sa mga nagpapasiring sa saydang banwaan. Siyam na barangay ang mayormenteng siribot pag-arog kay ni ang panahon para masiguro na planchado
Reforzado ang inilatag na seguridad, regular subot ang sedang pinagigibong meeting. Manungod man sa peace and order, nakapag-meeting po kaming every week, nagpo-provide kami ng meeting. So ang sihuriming meeting is last Saturday, the activation of the incident command system, wherein napag-ulayan na po kan si DRR ko and of course si CS ko, si Emergency Assistance Team. Ito pong manungod sa incident management team. Kaulay mi na po ang mga barangay na involved, si siyam na barangay na yan sa may population area, including Santa Salud, si Hinulid mismo, to activate their barangay tanods. Apwera kang pinagsarumper sa kan mga barangay sin lokal na gobyerno kang Calabanga, mapadaraman subutin augmentation force ang PNP Regional Command sa pagi kang PNP Camsur, bagay na ipinagpasalamat man ni Mayor Eugene Sabero. So ngunyan igwa po kami ning full deployment kan sa muyang personnel. Apwera po kayo nag-offer po ang regional and provincial ning sarupada ang grupo, so dahil may man po yun i-decline. Matao na lang kami din ng financial assistance to support the deployment. Kasi ang inot ming ulay ni Chief of Police, parang full augmentation lang ang samuya, plus the help from the tanod. Kasi sabi may basta yaw ang tabang kang barangay, madali malang peace and order. Pero pasalamatan mi po ang province, si Governor Luigi, and ang region, kasi mapadeploy man din sa rupang dagdag na personnel sa Muya. Mientras tanto sa agang Miyerkules Santo, inaasahan ang pagdakol ka mga maralakaw pasiring sa amang hinulid sa Barangay Santa Salud sa Calabanga, Camarines Sur. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsway. Mientras tanto, magibonin assessment ang opisina ni Mayor Eugene Norman Severo kan Calabanga, Camarines Sur sa pagtapos kan Semana Santa para hilingon kung naibalik na ang dating bilang kan mga nagpapasiring sa amang hinulid bago nagkaigwanin pandemya. Susog sa alkalde, baka natuod na ang publiko na dai na magpasiring sa saidang banwaan huli kang nangyaring pandemya o porbaran kan mga hobenes na mag-alay lakad para mahiling kung ano ang yaon sa amang hinulid sa Calabanga, Camarines Sur. Bagko dahil mi po ma-measure yan, kasi duwang factor. Sinot na factor, pwedeng nasanay na si tao na dahil na mag-alay lakad o magbisita. Si paduang factor, pwedeng curious si mga bagong generation or si mga dating nag-alay lakad, gusto ulit ma-experience. So to know that, may hiling po yan during that day, pero expect me man din na matao mang giraray, kasi yan po alay lakad na inapod, yan talaga sa tig-abangan ninda. Sa iba pang bareta, Lakaw Kaiba si Cristo 2023 ginibo sa tulong barangay sa San Fernando, Camarines Sur bilang parte kan aktibidad ngunya na Semana Santa. Aramon taman ng kompletong detalles kayan sa report ni Jerome Breeze. Komo saro sa pakikisumaro ngunya na Semana Santa kan mga taga San Fernando, Camarines Sur. Ginibo kasod mang aga ang Lakaw Kaiba si Cristo 2023 uwan aldaw ni pagpenitensya kan parokya sa tulong barangay kana banwaan araw kan pamukid bukal asin kutmo. Sigun kay Kapitan William Masapol kan pamukid San Fernando, panduwang taon naman na pinagigibo ini sa sendang barangay kumo parte kan silang pagpenitensya ngunya na Semana Santa na minatapos sa sarong misa. Kasod matrangkilo man si ginibong panduwang pag-celebrar kan Via Crucis. Apod kayo niya mo, hindi sa parokya kan San Juan sa Banwan ng San Fernando. Lakaw Kaiba si Cristo. So, kasod early in the morning, 4 o'clock, nagpuon po ang nasambit ng aktibidad ng simbahan. Kaibanan po si mga, mga sabi kayan, mga taong yaon sa pagrukyaw sa pagtulog kay Kristo. So, pirang barangay ang yaon dito sa barangay Kamugil, kasi yaon dito ang Central District, but sabihin si apat na ang barangay kang poblasyon, and si Lower District, 5 barangay yan, Pamukid, Santa Cruz, Plansa, Alianza, and San Joaquin. Picture tuman kan opisyal nakatabang sindakan mga otoridad lalo na sa pagmanehar kan trapiko para masyartong salbado ang mga motorista para sa pag-obserbar kan Semana Santa ngunya na taon.
Para sa GNN TV 48 Naga Jerome Breeze, Newsbreak. Mientras tanto, sa ibang bareta, ang bukid na parte kan Sitio Kawaynan, San Isidro, Pamplona, Camarines Sur, ang planong gibuhan kang Station of the Cross asin maging lugar para sa banal na misa sa Sabado de Gloria. Susugki po ng Barangay Dennis Tarusanan, preparado na ang konseho para sa pag-arabutan kan mga mapasiring sa saindang lugar. Sarong paagi man subot ini para mabisto ang saindang barangay. Ayun po, bali kami sa barangay, nag-prepare kami duman sa Station of the Cross na dito sa Sabado de Gloria. Lalong-lalo na po niya na iba kaming bagong na-discovering lugar sa paagigan sa tuyang Puraparo po. Nakipagtabangan kami na mailaag na po ang Station of the Cross pasiring sa Sitio Kawaynan. Ginibon na po ngani, naglag na kami duman yung marker o landmark ang Sitio Kawaynan na nakulangan siya 20 feet na cross sa ibabaw ng bukid. Kumbaga overlooking po ang highway ang sa tuyang barangay. And kang Sunday, naglag na po kami luman yung another 14 cross. Nangarit po yan preparasyon para sa Saturday, sa Sabado de Gloria. Sa pagbabalik ng Newsbreak, 29 anyos na lalaki na residente kan Tinambak, Camarines Sur, nalamuskan magkarigos na yaon sa impluensya nin arak sa Pasakaw, Camarines Sur. Yan asin iba pang mga bareta sa pagbuelta kan GNN TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Mas pinalinaw, mas pinalakas, mas pinalawak. Ang GNN TV 48 Naga, digital na! Kung ang inyong TV sets ay digital ready na, pindutin ang scan o search channel button at makikita ang GNN TV Channel 48. Maaaring gumamit ng indoor o outdoor antenna para sa mas klarong panonood. Ganito rin ang gagawin kung kayo ay gumagamit ng digital box. Sa mga susunod na araw, asahan ang mga programang malapit sa puso ng mga Bicolano. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist. Sa oras ng sakuna, isa sa mga kailangan natin sa ating tahanan ay isang gubag. Ang isang gubag ay naglalaman ng tubig, mga dilata at biscuits upang hindi tayo magutom, energy bars or energy drink, first aid kit, communication devices tulad ng flashlights at batteries, whistles o pito, portable radio, at extra cellphone. Mas mabuti kung meron tayong prepaid load card. Tools, tulad ng Swiss knife at gunting. Maaari din tayo magdagdag ng lubid. At huwag natin kakalimutan ang hygiene kit. Naglalaman ng sabon, tissue, toothpaste, toothbrush, at face mask. Sa lahat ng oras, laging bukas, nakahanda ang aming tanggapan. Tandaan, ang Bicolanong alerto, pirming protektado. Work with Business Executive or turn yourself to become one. Explore the career in the world of business with NCF's Bachelor of Science in Business Administration, major in Financial Management. This degree prepares you to excel in the financial service sector. Start it right with NCF's College of Accountancy and Finance. Dakop sa ginibong drug bypass operation.
triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Padagos pa sa mga bareta, sa laog kang Naga City District Jail, male dormitory, pinagpadagos kan mga person deprived of liberty ang pakikisumaro sa pag-obserbar kang Semana Santa. 33 na PDL ang nagpartisipar sa Station of the Cross, kaiba ng ibang personahe kan BGMP. Nag-atindir man ang mga ininin misa kan nakalihis na Domingo na pinag-obserbar ang palaspas. Sa satuyang police report, napuli sa trahedya ang kaugmahan kang sarong grupo matapos na malamos ang sa inang kaibahan na subuot yaon sa impluensya nin ara kang magkarigos sa dagat. Aramon taman kumpletong detalye sa report ni Jerome Breeze. Gadan ang sarong 29 anyos na lalaki matapos ining malamos kaso bagong magahona sa sarong resort sa barangay Balogo, Pasakaw, Camarines Sur. Sigun kay Pulis Major Chester Enriquez, burat ang biktima nga si Noel Olino, residente kan Malitbog, Pequeño Tinambak, Camarines Sur, kan magkarigos sa dagat na naging rason kan sa iyang pagkalamos. Tulos manining pigdara sa ospital, alagad pigdeklarang dead on arrival kan mga doktor. Base sa investigation, tayo nalamo si Noel Olino, 29 years old, taga Malitbog, Tinambak. Pero kasi may parte-parte sinda, pero kadikit na ernom-inom. Ngunyan, nagsuwaygaro sa grupo, tapos nahiling na lang, dahil na kumbaga sa nakati-alob siya, mayo na ng, mayo na ng buhay, siguro, burat, tapos, anyway, ongoing pa man si, dinalagan man tulo sa hospital kang, kang mga kaibanan, doon sa, kaya lang, di doon arrival na. Sa ngunyan palagos pa man ang investigasyon kan Philippine National Police sa insidente, asin nagpatanid sa mga residente lalo na sa mga makarigo sa dagat na maging maingat ang aning maiwasan ang siring na insidente. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Sa iba pang police report, lolo na nagbibisikleta na hagop nin truck sa kalabaan kang Concepcion Pequeña, siyudad ning Naga. Iniwasan sa buot kang biktima ang jeepney na nagkaparada sa gilid kan tinampo. Detalis kayo aramon ta sa report ni Melvin Machado. Binabagtas kang 68 anyos na biktimang si Vicente Saavedra, residente kang Barangay Concepcion Grande, Ciudad de Naga, ang kalabaan kang tinampo sa Barangay Concepcion Pequeña, pasiring sa direksyon kang Barangay Concepcion Grande pasado alas 12 ninudto kasudma, kan mahagop ini kan truck na pinagmamaneho ni Manuel Culiao e Amador kang Barangay Concepcion Grande, Ciudad kang Naga. Nagluluwas sa investigasyon, pinag-iwasan subot kan biktima ang nakaparadang jeep sa gilid kan tinampo, kung kaya nakataho ininin kadikit. But igwang nakapark duman, unattended na passenger jeepney sa gilid. So the tendency of the biker is to evade, iwasan. Kaya lang kapag wala niyang bigla, yaon na dadalagan man ni Sali sa likod, traveling on the same direction, tinamaan siya. Actually, dahil man nga na sentro siya mismo. Ito lang ko yan, itong front tire kan sa iyang bisikleta. But siyempre, si Impact, natumba siya, posibleng naumpog ang sa iyang payo. Pinagdara pa man at he was unconscious on the road. May nagresponde man tulos na rescue team. Pinagdara man sa hospital. But shortly, it was confirmed that the victim expired. Huli kay ni may patanid ang Naga City Police Office sa mga may bihikulong mahilig iparada ang sa mga lulunadan sa gilid kan National Highway na daigibuhon parking area ang gilid kan tinampo orog na digdi sa siyudad kang Naga. We are reminding everyone, lalo na si mga nagkukuyan, si mga trucking, si mga bihikulo, private or public vehicles na nagpa-park talaga. Lalo na kung unattended and for a longer period of time, na pigwawalat na dyan sa gilid kan tinampo. Delikado po yan. May batas kita kaya na bawal talaga. That is not parking area. Kuyan yan. Road shoulders are designed for light vehicles, small vehicles na nagta-travel. So sana po this will serve as another lesson. Paulit-ulit, another lesson for everyone, especially itong mga nagpa-park sa gilid kan tinampo. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsway.
Sa iba pang bareta, duwang dating rebelde na pinagbisto sana sa alias na Cabro Asinkadan ang pinili na talikudan ang saindang pinagbalihan na organisasyon para makaibahan ang saindang pamilya. Ang mga dating rebelde ang nagsurrender sa 31st Infantry Battalion Philippine Army as in PNP sa Barangay Fabrica, Barcelona, Sorsogon, Kansuugmang, Udto. Pinagtukdo man kan mga ini ang nakatalbong na armas, bala asin iba pang kagamitan. Inumaw man ini ni Major General Adonis Bahaw, Division Commander kang 9th Infantry Division Philippine Army, ang desisyon kan duwang dating rebelde. Asin yan ang katiripunan kan mga bareta ngunya na aldaw. Day malingaw na bisitahon ang samuyang official Facebook fanpage asin ilike ang GNN TV 48 Naga para pirmi kitang updated sa mga bareta asin istoryang bida ang Bicolano. Liwat ako po si Mark Mendoza. Digdisa na yan sa GNN TV 48 Naga News Break. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ang police station kang Naga City Police Office. News Break.